Byenveni pour swiv nou premye magazin spor pour sa lannen. Dan progranm ozordi, nou pou koz avek ansyen meyer atlet pour lannen, Rodney Govinden. Nou pou osi konn en pti pe plis lo de zofisye Levkwa ki pe al partisip dan Africa Games. Nou pou annan en revi lo Premier League football e osi nou pou konn en pti pe plis lo Mario Pragasen ki'n ganny en license B UEFA. Alor, esper ou konfortab, sa i bann size nou pou annan dan magazin spor ozordi. Nou premye size, i fer nou koz avek Rodney Govinden, ki en de fwa meyer atlet pour lannen. Nou a rapel, i ti ranport son premye tit an 2015. Apre 2019, Rodney Govinden, ki en sailor, ti ranport son dezyenm tit, e sa ti dernyen fwa osi ki Sports Award ti fer. E i ti ranport sa akote Felicity Passon ki ti ranport pour bann madanm. E zisteman, apre 3 an, Sports Award pe retournen sa Vandredi le 1er Mars, nou pou war Sports Award Berjaya, Beau Vallon Bay. Me nou'n ganny sans koz avek Rodney Govinden pour konn en pti pe son lenpresyon lo konman en meyer atlet e vi ki sa seremoni pe osi retourn lo kalandriye. Meyer atlet zonm pour lannen 2019 se Rodney Govinden. Dan dernyen seremoni Sports Award ki ti fer an Zanvye 2020, se atlet ki son non i mont souvan dan spor lavwal, Rodney Govinden, ki ti ganny kouronnen meyer atlet zonm pour lannen 2019. Rodney ti donn nou son pwennvi lo sa seremoni Sports Award ki pou fer son retour sa lannen apre 3 an labsans. Definitivman ti'n ler pour fer sa seremoni, akoz it's been konbyen, 3 an ki pa'n ganny fer. So, mon krwar pandan letan i annan atlet ki'n prouv zot lekor, i enportan pour rekonnet zot zefor ki zot in donnen pandan lannen. Well, mon krwar zot tou zot deserving, zot tou in fer diferan rezilta. Lo kote zonm, i annan, mon krwar i pou en pe pli tight, akoz sakenn i annan diferan nivo konpetisyon ki zot in partisip ladan. I annan ki'n fer World Championship zot kategori, i annan ki'n fer kekfwa African Championship. E i pou enteresan pour war ki mannyer bann ziz i desid antenn. Pour madanm i en pe pli mix, mon krwar sakenn i annan diferan rezilta. E, wi, mon pe look forward pour gete lekel ki ganny nominated as the best athlete. Mon krwar zot tou zot deserving, zot in donn zot zefor pandan lannen. Rodney pa lo lalis parmi bann meyer pour ranport tit meyer atlet pour sa lannen, kot la napa ni okenn atlet ki fer lavwal, zonm ouswa fanm, ki'n tonm parmi dernyen senk finalis pour ranport tit meyer atlet. Rodney ki pa'n tro aktif dan bann konpetisyon tou dernyerman dan son spor, i dir ki la i pou konsantre plis lo devlop bann zenn dan sa spor. Sailing sa lannen ti napa okenn gran konpetisyon, so se konpetisyon ki nou'n fer, en konpetisyon rezyonal, ki kekfwa sa i pa'n ganny gete konman at the same level as Jeux des Îles. So, kekfwa, mon konnen selman dan youth, i annan Jules, dan windsurfing ki dan top five, menm dan top three pour bann youth. So, hopefully, i a kapab fer, ganny nominated as the best, possibly. Me selman, posibleman dan next year, nou a sey target bann konpetisyon ki pou kapab lev en pe, pour fer sailing konmsi en pe pli o dan bann seremoni. Pour sa lannen la, mon'n en pe pli bizi travay, menm bann lannen avan sa, menm apre osi. Mon focus i plis lo ed en pe plis bann zenn, akoz avek travay en pe difisil pour train. So, yeah, donn mon leksperyans ki mon'n akimile pandan diferan lannen pour kapab ed bann lezot zenn. E mwan, mon kontinyen fer sailing lo bann konpetisyon lwazi, ouswa just for fun. Mwan, i annan, zot annan kapasite, se menm bokou zot bokou, mon krwar en pe plis sipor, e osi sa dedikasyon, sa level of commitment. Selman mon war i annan potansyel, si zot focus bokou dan zot bann training, osi zot ganny bann sipor neseser, mon krwar zot pou al pli lwen, menm pli lwen ki mwan mon'n arive. Yeah. Rodney ki'n ranport sa tit meyer atlet zonm de fwa, kot in osi ranport sa tit an 2015. I dir mannyer i santi li pour arive ganny kouronnen konman meyer atlet pour lannen. Bon, mon santi mwan tre fyer, vi ki mon ganny sa tit pour de fwa. E, well, mon santi mwan well accomplished dan mon sport, e en gran lafyerte pour, bon, reprezant, sirtou letan ou ganny sa tit, ou vin konman, pa zis en, ou vin konman anbasader pour sport, ou menm pour sport Sesel. So, mon krwar i en keksoz ki mon vreman enjoy sa peryod. E mon kontinyen be a sports ambassador pour Sesel, ek tou bann zenn. Lavwal i sport ki zot bann atlet in kalifye plis pour Zwe Olenpik depi lannen 2000 ziska 2020, eksepte an 2012. La, zot in partisip dan bann diferan kategori parey windsurfing ek ILCA. E pour Zwe Olenpik Paris 2024, sa i pa en leksepsyon, kot la, i annan Dean Mathiot, atlet ILCA 7, ki lo scholarship Olenpik, ki pe prepare pour al partisip dan konpetisyon kalifikasyon pour sa Zwe. Dean, ki en zabitan Larivyer Anglez, in fek termin son letid kot lekol maritim lannen pase. Annou swiv sa reportaz Stéphanie Duval. Dean Mathiot, aze selman 18 an, i reste enn bann pli zenn lespwar pour Sesel an se ki konsern Zwe Olenpik ki pou fer sa lannen Paris, Lafrans. Dean i koz en pe lo son preparasyon ziska prezan. Preparasyon ti pe al ase byen. Nou ava gete sa lannen mannyer keksoz i ale. Kekfwa avril, dernyen kalifikasyon, nou ava donn sa dernyen shot avan Games i konmanse Zilyet. A 3 mwan preparasyon, mon'n war li ti ase alaoter, lo kote fizikman e lo lanmer osi tou. Bokou erdtan mon'n pase lo lanmer, train 5 erdtan dan en zour. Apre sa, ti ase oke. Sa zenn atlet ti'n deza partisip dan en konpetisyon kalifikasyon ki ti fer tar lannen pase Desanm an Lezip, kot i ti rat son sans asir en plas dan Zwe Olenpik akoz selman medaye lor e larzan dan sa konpetisyon ki kalifye. En sistenm ki dan bokou lenstans i favoriz bann pei organizater. Performans zot ase alaoter, i pa ti sa sitan difisil, zis sa medal race ki ti pe donn double point. Mon pa'n reisi fer byen, mon'n fini 8. E apard sa, tou keksoz in al byen. Eski i annan en Seselwa ki ou pou dir in enspir ou pour pran sa path ki ou lo la? Definitivman. Letan mon get Rodney, e mon dir mwan osi mon anvi fer parey, selman pli bon, mon kapab dir. E ki leson ouswa petet en konsey ki Rodney in deza donn ou, ki ou kapab dir pour dir i en bon konsey? Letan ou get li, in tap tou training, in met lentere ladan, apre travay ou war li pe sorti travay 3h30, pe vini, pe vin sel. E letan ou get li osi, ou anvi fer parey, Desanm zenn ler nou al deor nou de. I montre mwan de trwa teknik, nou aprann de trwa pti keksoz, bann pti pwen ki nou manke, nou azoute. Rodney Govinden, ki'n deza kalifye de diferan fwa pour Zwe Olenpik Rio e Tokyo, i koz lo Dean konman en zenn atlet. Well, Dean i ankor zenn, i mank li en pe leksperyans. Me selman sa ki i war pour dir ki i en pe anbisye pour li bouz pli devan. So, at least i annan sa drive pour li pran son training serye. E mon krwar avek letan, i pou devlop sa en pe plis, sa bann leksperyans an term konpetisyon, ki sa pou ed li en pe plis dan konpetisyon, pour et pli for mantal dan sa bann sitiasyon koumsa. Akoz letan bann gran konpetisyon i annan bokou distraksyon. E si ou pa vreman konsantre, ou pou fer bokou bann fot en pe bet. So, e avek leksperyans, avek plis training, mon war ki pou en atlet ki annan bokou potansyel pour bouz pli devan. Eski ou krwar Dean i en atlet ki pou kapab fer pli byen ki ou? Well, definitivman i annan potansyel pour pli bon ki mwan. Akoz son laz ki ete la, deza i pe sail ase en bon nivo, konpare avek mwan, letan mon ti annan kekfwa 18 an, mon pa ti sitan kekfwa a sa nivo. Selman avek plis konpetisyon, definitivman, mon pou ankouraz li as much as possible e ed li bokou osi pour kapab devlop son nivo ki vin pli byen, ki pli for ki nou. Me lespwar Sesel pa ankor fini, akoz i reste ankor en sans pour Dean al tant son sans ankor enn fwa, e sa fwa si, sa kalifikasyon pou fer an Hyères, Lafrans, ant le 20 a le 27 Avril, dan konpetisyon French Olympic Week, ki pou vwar partisipasyon plizyer atlet sorti dan diferan pei. Apard sa, mon pou donn tou sa ki mon kapab pour sey kalifye. E pour mwan, pour al Zwe Olenpik ti en rev pour mwan depi pti, pour mwan ariv dan Zwe Olenpik. Mon pou konsey li pour pran son training serye, as much as possible, pran bann gidans ki gannyen, bann feedback from, sirtou la dernyen final konpetisyon Lafrik. Learn from sa bann mistake, en pe bann feedback ki'n gannyen from sa konpetisyon. E pran son training serye, i tre enportan pour li disiplin, bokou disiplin. E, ya, sa va anmenn li en pe pli lwen. Lekspektasyon Dean Mathiot i enn ki tre ankourazan e anbisye. Mon lekspektasyon i fer pli byen ki tou Seselwa in deza fer lo kote sailing, avek pli bon rezilta ki mon kapab, sey tap tou. E mon ti a kontan fini at least top 10. Apre sa, next Olympic kekfwa i ava improve, monte dousman, dousman. Nou prosen size i anmenn nou dan foutbol, kot en trwazyenm lantrener Seselwa in ganny license B UEFA, sa i Mario Pragasen. Zisteman, pour li akonpli sa, Mario in fer 3 an lantrennman entansif. E ozordi dan magazin Sport, Vitana Gabriel i fer nou konn plis lo parkour pour akonpli en tel demars. En pti keksoz parey mon dir toultan, mon le nou still build up nou la, e nou, si zot in get game, nou bezwen remarke zot osi. Nou lafors ki nou pas nou boul avek. Nou still war, yes, nou le li pli vit, pli for, pli sharp, ok, pli accurate. Akoz nou still war, zot i bezwen zot in war manman, akoz konman foutbol in konmanse in arive, nou war, mon krwar sa Dwight in ganny boul in donn ti a him, boul in donn koul en pe. Lentere Mario dan coaching ti konmans plis ki en dizenn lannen pase, sa letan i ti pe viv aletranze kot la i ti ede avek lantrennman son garson. Apartir la, son lanvi pour agrandi son konesans ti pli for ki li, e lo son retour Sesel an 2018, i ti form Lakademi Pro Club Youth, ki annan pour bi donn bann sesyon lantrennman dan foutbol, ensi byen ki donn bann zanfan sans pour devlope. Avek son kiryozite pour li kontinyen aprann e agrandi son konesans, Mario pa ti satisfe avek kot i ti ete. Alors, lannen 2000, i ti deside pran en lot pa dan son karyer konman en lantrener e rod en license B Linyon bann Lasosyasyon Foutbol Eropeen, an dot mo UEFA. Mon ti'n konmanse isi bann license CAF isi mwan osi. Apre ti'n stagnant en pti git, me selman mwan, mon dir ek mwan menm, mon pa pou kapab espere. Ou konnen, so, sa i enn bann rezon osi akoz mon pouse, mon ale, mon fer resers dan mwan menm. Mon ti ankor annan mon bann kontak ki mon ti'n etabli parey depi ler mon ti ankor Angleter, ensidswit. So mon konmans bouze pour mon kapab fer mon bann kalifikasyon, basically. So, apre, i ouver laport en pti git osi, in terms of bann kekfwa job prospects, coaching prospects, an deor dan parey lo Lerop, ensidswit. So, sa i enn bann rezon ki akoz mon fer li koumsa. Pour li ganny sa license, Mario in bezwen swiv 3 an lantrennman entansif ki ti enplik devlopman match, annan en bon konprenezon bann konesans taktik atraver en konbinezon pratik, ensi byen ki sa konponan teori ki ti deroul online. Obviously, pa'n fasil ditou. I ganny separe an de bout, parey tou bann coaching courses ki annan, bout teori avek bout pratik. Ok, so, son bout teori, mon konmans li, mon fer li online. Ok, atraver online. Mon ganny bokou bann videos, bann assignments ki ou bezwen fer constantly, ou bezwen keep up to date ek bann assignments, ou annan deadline pour tou sa la. Sa teori, mon kapab dir ti son bout premye, son premye pli difisil dan sa de soz, dan sa de bout course. E pran mwan en pti pe letan, ok, akoz at the end of the day, mon annan fanmir, mon annan trwa zanfan, mon annan madanm dan lakour, ok, at the same time, mon ti pe still coach isi Sesel. E bann pti keksoz annan ki ou pa ekspekte, internet, speed internet, akoz ou pe, ler ou ariv se ou, annan ou a dir, konman manman in al dormi 8 er, ki ou atak ou course en pe letan, annan ou pa kapab akoz i annan bokou videos ki ou pe ganny servi. Ou bezwen espere leve petet 3 er bomaten, be selman ler ou annan bann lezot keksoz, ou fatige osi, annan mon arete petet, pa dir mon aret course, but mon pran en break, petet ou arete 3 mwan, apre ou rekomanse. So, i pa'n fasil, pa'n fasil ditou. Me selman, parey mon dir la, ou met lespri ek en keksoz, ou eventually ou kapab tackle li e fer. Son bout pratik li, ti a Germany pour 3 semenn. Sa ti en pti pe pli, pa dir pa ti difisil, i ti still difisil, i ti demanding, akoz once ki ou pe antre lo laplenn bomaten, ou pa pe sorti laba, ou konnen, dan bann 6 er, 7 er diswar, ou konpran mwan, apre anler, ou ale manze, retournen 8 er, i annan en bout laklas osi bann la in fer avek, i annan ladan ankor pour fer. So, i pa ti fasil li osi, me selman li en pti pe, ti en pti pe pli, mon kapab dir ou enjoy li en pti pe pli akoz ou lo teren, ou lo laplenn foutbol, ou an plen er. So, me selman i ti en bon leksperyans osi akoz ou ganny sans zwenn bann coaches partou dan lemonn. Ou ganny sans diskit ek bann dimoun, eksperyans, aprann ek zot, mannyer zot klib i marse, mannyer keksoz i marse. Ou konpran mwan? I annan keksoz anler, ler zot koze ek ou, i fer ou sagren en pti pe konmsi, akoz ler ou gete, ou menm ou gete, ou dir, be Sesel, nou ti kapab fer sa fasilman. Ou konpran mwan? Me selman, pour en rezon ou en lot, anler i annan keksoz ki nou pa fer. So, yes. Ou ganny sipor lo kote federasyon? Lo kote federasyon, fransman, verite, mon ti pe travay ek zot sa letan ler mon ti pe al fer mon pratik, ok? Mon ti annan en progranm, ti pe travay ansanm ek zot la, en group manrmay mon ti pe coach, mon ti apros zot, mon ti demann zot, fransman, verite, mon ti demann zot si zot kapab, mon pa ti demann zot pour pey sa dan en fason peye. Mon ti dir ek zot peye, akoz at this point now, mon ti napa sa larzan, mon dir peye, apre mon a rann zot. Sa ti zis en bout deposit sa ki mon ti pe demann zot. E zot pa ti enterese, basically, zot ti dir zot napa bidze and what not. So, mwan, once again, mon pa'n les federasyon vin dan mon semen, mon carry on avek mon sa, mon rod mon fason ki mon arive fer mon course. Konman en lantrener avek en license B UEFA, Mario i aprezan kapab donn bann zwer ek lekip lo nivo zenn ziska amater bann leksperyans pozitiv pour ogmant zot performans ek skills, e i osi devret kapab demontre konpetans dan kat domenn spesifik, sa i coaching, zwer ek lanvironnman, ensi byen ki lantrennman ek match. Sa license B i osi permet li pour antrenn bann klib amater, bann lekip zenn ziska 16 an, ensi byen ki vin asistan lantrener en lekip profesyonnel. I devret kapab plan bann sesyon lantrennman ki zwenn bezwen bann zwer ek lekip, devlop en metod kler lo kwa e ki mannyer pour antrennen, idantifye e koriz bann fot par servi plizyer metod lentervansyon, ensi byen ki reflekte lo e analiz son prop performans. Parkour pa'n enn fasil, e sa lantrener aze 41 an in dir ki a en serten pwen, i ti pe menm mazin abandonnen. Me toudmenm i kontan ki in persevere, e an Oktob lannen pase, son zefor, devosyon ek sakrifis ti aport fri. La ki i selman trwazyenm Seselwa pour ganny en license B UEFA, ki i pe mazin fer avek sa? Mon anvi kontinyen travay avek devlopman zenn. Sa i mon main focus pour le moman. Mon pa pe mazin okenn foutbol senior, okenn foutbol klib, et cetera. Devlopman zenn i mon main focus. So sa i an gro, basically ki mon anvi fer. Mon annan bann zenn ki mon ti pe travay avek mon lakademi depi pti, bann manrmay ki ou war la deryer mwan, bokou zot depi ler zot annan 8 an, 9 an. So, mon leker i ankor la ek zot pour nou kontinyen e devlopman zenn an zeneral dan foutbol, dan Sesel, dan pei Sesel, so. Me selman, parey mon dir ou, fransman, verite, mon lespri i pa ladan ditou. pa ladan dan foutbol senior ditou, so mon pa pe mazin li, mon pa pe met sa dan mon lespri pour lemoman. Mon pa dir ou zanmen, petet mon donn mon lekor, petet mon pa konnen, 2 an, 3 an ankor. Mon leker i vreman dan devlopman zenn isi Sesel. Sirman keksoz pa aret la, nou ti anvi konnen ki son plan pour lavenir. Mon rev se pour ariv pli o ki mon kapab, ok, i annan A license apre pour vini. Apre profesyonnel, which is sa i en lot zafer, vreman, vreman, vreman tough, ok. So, definitivman, lo mon kote pour mon ariv pli o ki mon kapab, parey ler mon travay ek bann zenn, i mon rev pour mon anmenn sa bann zenn de zot pli o ki zot kapab arive osi. Zisteman, eski anytime soon la ou pe mazin al lo ou license A? Finansyerman, non. Ok, me selman, i dan mon lespri, yes, petet sa lannen la, mon annan en pe louvraz pour fer. E mon krwar lannen prosenn mon kapab konmans tackle sa bout, pour mon kapab apply, akoz tou sa la i en prosedir, ou bezwen apply, ou bezwen ganny aksepte, ou bezwen avek en klib, ou bezwen pe travay, ou bezwen travay en serten klib, serten nivo osi. So, tou sa la i annan son bout, me selman, yes, i definitivman, i dan prosedir pour mon fer. Dan Liv Pwa, de zofisye Seselwa pe al partisip dan Zwe Lafrik, apard bann atlet, parey nou konnen, i annan set disiplin sports ki Sesel pou partisip ladan dan sa zwe, e sa de zofisye i Robert Rose ek Barbara Hoareau. Fodre fer rapel ki Robert Rose i annan bokou leksperyans, i abitye partisip dan bann konpetisyon enternasyonal, me pour Barbara Hoareau, i pou son premye fwa, menm ki depi lontan i ti'n ganny akredite avek sa pozisyon. E zisteman, nou zwenn zot pour en antretyen avan zot depar. Pour ki bann diferan zwe i deroul byen, i enportan annan bann zofisye. E zisteman, Zwe Lafrik pou vwar partisipasyon atlet Seselwa, me osi bann zofisye dan serten disiplin. Sa i aplik pour lev pwa, ki annan de zofisye ki pou kot sa zwe Gana, konpetisyon ki konmanse apartir le 8 Mars e pou terminen le 24 Mars. Sa de zofisye i Robert Rose ek Barbara Hoareau. Pour Rose, i pa fer premye fwa, annefe, i en zofisye teknik dan plizyer konpetisyon IWF, i fer senkyenm fwa ki i officiate dan Zwe Lafrik. Federasyon Enternasyonal avek Federasyon Lafrik ki'n selekte nou, mwan nou de Barbara pour sa konpetisyon. E rol, pa pou konnen, fodre zour i fer technical meeting la ki nou a konnen ki pozisyon nou pou fer dan sa sanpyona. Nou konnen napa en ta zofisye ki isi ki ganny sans al partisipe. An menm pti pe prezans Barbara, ou krwar ki pou elev en pti pe stati Sesel, ou krwar? Mon krwar i enportan akoz pour bann madanm, pour referee oubyen officiate lo sa nivo, lo en Games, African Games, akoz African Games, si ou pe zwenn bann atlet olenpik, ou pe zwenn atlet mondyal, tou sa la, i pou vin devan ou pour kapab ziz zot, me i en keksoz ki vreman enportan, mon krwar, pour Barbara e pour tou bann dimoun, bann madanm ki enterese dan officiating, mon krwar sa i vreman keksoz enportan ki zot mazin pozitif pour zot kapab avans devan. Tandis ki Barbara Hoareau, i fer premye fwa i pou al officiate aletranze, menm ki depi lontan i ti'n ganny sertifye pour fer sa louvraz. Pour mwan, i premye fwa ki mon pou al officiate sa nivo, akoz mon'n toultan officiate isi Sesel. Konmsi pour mwan, i pou en leksperyans, mon kapab dir, mon pou bezwen esey al adapte, akoz All Africa Games i annan atlet diferan nivo, bann coach, bann lezot zofisye ki petet zot pe vin tou pour zot gannyen, so ou pou bezwen kapab mentenir ou desizyon ki ou fer. I pa pou en zafer fasil, natirelman mon konnen i pou enn ki tough. Selman mon kontan mon'n ganny swazir, pa premye fwa ki mon ganny swazir pour mwan ale. Mon'n deza ganny swazir letan 4 an pase, ler zot ti fer Marok, me selman at the last minute mon ti bezwen cancel pour rezon personnel. Apre mon'n ganny lenvitasyon osi dan bann lezot championship ki'n fer, senior, youth, menm Zwe de Zil mon ti ganny envite pour mwan al officiate, me mon'n zis pa kapab ale pour rezon personnel, me la sa fwa si mon dir, mazin en kou mon devlopman personnel e met lezot keksoz deryer pour en pti moman, pa pour bokou letan, se a gete kwa ki mon kapab ofer mon pei aletranze. Pour Barbara, Sa pou osi loportinite pour anmas maksimonm leksperyans dan sa domenn zofisye dan lev pwa. Lefet ki pour mwan, pour premye fwa, mon pa ekspekte mon pou al fer bann rol o nivo parey Robert i fer. Me selman mon konnen pour dir petet mon pou al lo latab, official lo latab, kot referee, kot peze, weighing, travay avek bann lezot dimoun ki zot osi zot lontan dan weightlifting, dan officiating. Wi, mon pe ekspekte petet al aprann nouvo keksoz akoz weightlifting, si ou pe get son bann technical rule, i en booklet, konmsi i annan en ta keksoz pour konnen. Me selman lefet ki toulezour mon la dan gym, preski tou lazournen mon la, mon kapab dir konn en pti pe vreman bann teknik de baz. Petet sa i pa pou difisil pour mwan, me i annan bann keksoz petet ki en pti pe pli o profon, ki la petet mon pou bezwen al aprofondi, aprann avek bann lezot dimoun ki annan plis leksperyans ki mwan. Parey la ou pe dir aprofondi, ou krwar en leksperyans koumsa pou fer ou, well, pous plis dan sa sport e kontinyen avans pli devan, pli devan menm? Wi, mon ti ava kontan, toultan mon swe. Ou konnen, dan lavi, dir koumsa, l'homme propose, Dieu dispose. Konpran, nou zonm, nou ti ava kontan fer sa ki nou lespri, nou anvizaze fer, me parfwa i annan bann keksoz dan lavi ki vini ki ou pa kapab fer li. Ou konnen, ou bezwen esper sa letan ki Bondye in prepare pour ou, pour dir ou, be la, sa moman pour ou bouze, bouze. Mon ti ava kontan, wi, me mon pe dir, be selman ankor pou depan lo tou. Konmsi koze sa ki Bondye i anmennen pour mwan, mon pou dir li mersi. Federasyon Lev Pwa Sesel in konfirmen ki i annan zis en atlet ki pou reprezant nou pei dan sa prosen Zwe Lafrik, sa i Clementina Agricole. E Msye Rose in fer resorti ki pa zis akoz dopaz ki zot pa'n ganny ase atlet pour partisip dan Zwe Lafrik, me lot fakter i se ki bann atlet pa ti pe fer zot lantrennman regilyerman. Pour lenformasyon, konnen i annan bokou dimoun deor pe rod sa lenformasyon, se lo li weightlifting, pour ki rezon bann atlet pa pe ganny swazir, bann fiy ki ti la, ki fer vreman bann gran performans pandan 2023, zot pa la. Be nou, avek Federasyon Enternasyonal, ou konnen weightlifting i en sport vreman, konman i annan kantite kontrol, regilasyon dopaz. Be nou annan bann atlet ki'n ganny trouve pozitif avek sa bann rezilta dopaz. Savedir i annan sis atlet ki an deor konpetisyon la pour anviron 3 an. Mwan, mon ekspekte sa Games pour en Games, i pou annan bokou plis atlet akoz i pa zis en Games, i kalifikasyon Olenpik li, pour bann atlet, laplipar bann pei pe vin rod kalifikasyon la. Akoz i pa pou zis dan Games, i annan pei ki pou sorti Lerop pour vin compete Ghana pour sey antre dan kalifikasyon, kekfwa zot pa'n debout fer li dan zot pei, zot pou vin laba. I en keksoz vreman enportan akoz i pirman African Games se kalifikasyon pour Paris 2024. Nou prosen size foutbol dan magazin Sport i anmenn nou lo en revi ki'n pase dan Premier League. Zisteman, apre 13 round, se lekip Saint Louis ki an tet klasman e sa lekip pankor perdi zot dernyen senk rankont. Me zot rival pli pre, lekip Pralinwa, Light Stars, ki pe fer en bon parkour dan Premier League sa sezon. Zisteman, pour nou konn en pti pe plis ki'n pase sa dernyen de semenn dan Premier League, nou zwenn nou koleg Jihad Boniface. Avek selman senk match reste dan lig pour nou konnen lekel lekip ki pou fini konman sanpyon pour sa sezon, la i annan kat lekip ki pe lager pour tit lig. Sa i La Passe, Saint Louis, Foresters ek Light Star. Lo Praslin, La Passe i fer fas kont son vwazen Anse Réunion, kot la sa match i termin 0-0, ki fer sa de lekip i partaz sakenn en pwen. Me dan zot match kont Defence Forces son semenn answit lo Stad Linite, La Passe i fer sir zot pran tou le trwa pwen, la de gol par Rino, enn par Malgas Lorik, i donn sa lekip Digwa lavantaz 3-0 devan. Me Defence Forces i reisi skor dan 83yenm minit, e sa pa ti ase pour fer zot retourn dan sa match. La Passe i fer en pli gro viktwar lo Praslin, lo Stad Amitie, kot enn zot pli gran rival, Côte d'Or. La, gol par Tafita, Brandon Franchette ek Rino i fer zot fer viktwar 3-0 lo Côte d'Or. Move match pour nou, akoz La Passe, parey ou konnen, nou'n perdi dan bann dernyen game. So, ozordi, nou'n dir fodre nou vini, nou sorti dan nou lakok ozordi. Fodre ozordi nou ganny en rezilta pozitif. So, Mon krwar manrmay moral i la, nou'n ekout tou lenstriksyon ki'n annan pour nou ekoute e nou'n monte, nou'n fer li. Foresters li i fer fas kont Côte d'Or Lomae, kot la sa lekip sorti Mont Fleuri ti bezwen esper ziska dan 87yenm minit pour zot kapab ouver skor atraver Bendon Labrousse. Se Sissoko ki ti konfirm viktwar Foresters avek en dezyenm gol dan letan perdi pour Foresters fer viktwar 2-0 lo Côte d'Or. Light Star li i zwe kont lekip Defence Forces o Stad Amitie Praslin. Gol par Angerico dan 76yenm minit ti ase pour Light Star fer viktwar 1-0 lo zot oponan. Dan match desizif lo Stad Linite, Light Star i zwe kont lekip Foresters. La se sa lekip Pralinwa ki ouver skor premye atraver Renick Esther, me Foresters i reisi remet keksoz egal dan 79yenm minit, ler ki Warren Meli i hit boul dan gol e fer sa match termin 1 lo 1. Premye half nou pa'n fer bokou. Dezyenm half nou'n kree en desans. Bann zwer, bann atakan i bezwen pran responsabilite. Me li en zwer Forester, letan i ler pour mete, i bezwen mete. Me selman, letan nou pe anim nou latak, se bann atakan ki bezwen fini aksyon. Me selman nou en pe problenm met gol la, wi. Vin pran viktwar, Light Star osi, mon mazin sa menm. Me selman i en head to head, ou kapab ganny konpran akoz letan ou pe get Light Star, sa kalite lekip ki annan, i osi annan sans. Tan ki nou annan nou sans, nou pou kontinyen. Pour senk game, nou all out pour senk viktwar. Nou a gete kot nou a fini. Parey mon dir, matematikman, nou konnen outside chance, parey nou dir. Nou a tant nou sans a senk game. Mon krwar bokou dimoun pe sirpriz avek nou performans. Mwan, pour et fran avek ou, mon pa sirpriz, parski i annan bokou potansyel dan tim. E langazman ki management in mete, ki mon'n demande pour sa sezon, parski lannen pase nou ti dan en sitiasyon difisil, nou ti dan sitiasyon play-off. Pour nou kalifye play-off, pour nou ariv la dan 10 tim, e i montre ou en travay kontinyel, i annan bokou bann zenn zwer ki sorti dan distrik. E mon travay se pour devlop zot, pour fer zot vin pli bon, ouswa menm pour challenge lakoup. A mon avi, mon pa mazinen Light Star deza dan sa pozisyon. I fer 5 an, 5 an depi ler mon pe travay avek zot. Pour nou la, se nou bann rekonpans ki nou'n fer pandan tou sa letan, dan en bon group, 35 zwer ki pe train mazorite letan avek bann zenn. Mon krwar si nou al la, i annan travay ki pe ganny fer, e letan nou ariv la, sirman nou pou challenge nou sans pour ganny sanpyona. Saint Louis li i fer fas kont lekip Saint Michel. La dan sa derby ant sa de lekip, se Saint Michel ki premye pour ouver skor atraver Del Piero. Me dan 69yenm minit, Justin Riaz i remet sa match egal pour Saint Louis. Zis 4 minit pli tar, Darien Waro i skor pour fer skor ariv 2-1 pour lekip Saint Louis. De ti vin trwa dan 78yenm minit, ler ki Tahiri i skor en trwazyenm gol pour fer Saint Louis fer viktwar 3-1 lo lekip Saint Michel. Saint Louis apre sa i fer fas kont Anse Réunion lo Stad Linite. Se dan 52yenm minit ki Saint Louis ti pran lavans dan sa rankont, ler ki Rakoto i skor. Son gol ti ase pour donn Saint Louis en lot viktwar dan lig. Apre sa, Saint Louis i zwe kont lekip Defence Forces, kot la, zis avan half-time, Gervais Wahiv i skor en zoli free kick pour lekip Saint Louis. Dan 79yenm minit, Darien Waro i double skor lekip Saint Louis ler i bat golkipa Dingwell pour en dezyenm fwa. Me apenn 3 minit, Saint Louis i fer skor vin 3-0, ankor la Waro avek en zoli gol an deor kare pour konfirm viktwar Saint Louis dan sa rankont. Bon, reprezant, nou pe al ver nou lobzektif, me selman mon krwar i reste ankor senk game. I pou vreman, vreman difisil. Parey nou'n war, nou sorti avek Defence Forces. E nou next game ek Light Star, pli difisil ankor, Light Star i dezyenm. So, mon krwar nou pe al, nou lo bon semen. Se Saint Louis ki antet klasman avek 29 pwen, 4 pwen an plis ki Light Star ki dan dezyenm pozisyon, e Foresters li i war li dan trwazyenm pozisyon avek 24 pwen, 1 pwen an plis ki La Passe ki katriyenm lo klasman e Côte d'Or li i dan senkyenm pozisyon. Se Anse Réunion ek Defence Forces ki pe anmenn lapat latab, kot la Anse Réunion li i nevyenm ek 10 pwen, Defence Forces li i dernyen lo klasman avek 8 pwen. Nou prosen size i anmenn nou dan rugby, kot sa lasosyasyon Sesel in fer vini en lantrener Sidafriken pour ede avek devlopman sa spor. Depi pli boner sa mwan, lantrener Hypner Quintin i isi kot i pe travay avek sa lasosyasyon e deza in ganny sans vwar bann match konpetisyon Island Nations Cup ki pe sponsor par Cable and Wireless. Zisteman, nou koz avek lasosyasyon rugby Sesel atraver Stana Esparon. Rugby i en spor ki pa bokou zenn i montre lentere ladan. Depi Novanm lannen pase, lasosyasyon rugby in konmans zot progranm pour detekte bann talan. I ti lo radar lasosyasyon pour anmenn en nouvo lantrener pour ede dan devlopman sa spor. Sa se lantrener Hypner Quintin, en Sidafriken, aze 30 an. I en zwer osi byen ki kaptenn lekip Pirates. I think a lot of people have the perception of rugby is a brutal sport. Yes, it is, and if you play contact rugby, like, there's a couple of different formats, like touch rugby or tag rugby and contact. But it's not a brutal sport like everyone thinks. If you learn the right techniques, you know, then it's actually a very, very nice game to play. It's an enjoyable game to play, enjoyable game to watch as well. So, you know, it's a fun, there's a nice big community around it as well, which we're trying to grow too. So there's a lot of positive, and a lot of the positive outweighs anything else. So the plan at the moment is obviously to start small and then from there get the ball rolling, and then the more schools we can get into, the better. At the moment, I'm running a lot of the coaching myself, so it's almost impossible for me to get to all the schools in 1 week. But as we grow and more people get involved, the aim is to get to Praslin, La Digue and the south and the west and the rest of the island. An se moman, i konmans lantrennman avek set lekol ki tonm dan rezyon santral: Independence School, International School, Mont Fleuri, English River, Belonie, Plaisance ek lekol Fransez. Lantrennman i fer dan lasemenn, Lendi a Sanmdi. Sak lekol i annan zot zour e zot antrenn 3 a 2 erdtan par zour. The schools that I'm working with at the moment, the plan is in September to have a mini league for us just to get going. And then from there, as interest starts growing and the more schools are participating, we'll have a bigger league, and then hopefully from there things will grow. Okay. So at the moment is obviously getting into schools to get the exposure in schools to tell them more about rugby, because I don't know if a lot of the youth and the kids nowadays know. And from there, we've invited them to come and watch. There's a whole bunch of youth Seychellois in the teams. Like I mentioned, those two that are part, they're all Seychellois. So from there, we will start growing and hopefully get more interest. I must say, so far, I haven't had any complaints. A lot of parents are very for the kids to actually participate and to play. So it's been very positive from school side and from parents' side. At the moment, the Seychellois at the moment, the schools that I'm at, the interest has been there, the kids have been listening, and there's a lot of potential and a lot of talent to work with. So it's a very big positive for me coming and, you know, going to school and see there's raw talent that can be worked with, which is very fantastic. I osi fer lantrennman avek preschool, pti lekol parey Montessori. Lantrener i fer resorti ki in ganny bon korperasyon avek bann zenn, e sa ki i anvi war, se Sesel ganny son prop lekip nasyonal. Not at the moment, not that I know of. We've got a youth team that is mostly Seychellois that qualifies to play. So we're looking for tournaments for them to play in. And for the future, I think in a couple of years' time, we'll definitely have a senior Seychellois team as well. So there's one or two from the youth that comes from the south, but at the moment, I'm fairly new in the Seychelles, so we're targeting one group at the moment, and then from there, as we grow, we'll start expanding, and the goal is eventually to get the whole of Seychelles involved. That includes Praslin, La Digue too. Yeah, I don't know. It depends on what the rugby union decide, and obviously it depends on interest as well. So if the schools, they are interested, you know, we're interested to help the kids out and to grow the game. So if they want to play, you know, we will definitely make a plan to do that, to make it happen. Guys, if you want to come down, see what it's about, it's enjoyable, the vibe is good, you know, there's a really, really good community here. There's kids playing all over the place. It's a community. So, you know, it's not just playing a game, pitching up and going home. It's somewhere where it's enjoyable. And I think that's what attracts a lot of the people as well. So, yeah, they're always more than welcome to come and have a look for themselves. And then if they want to, they're more than welcome to stay as well. Ozordi dan Magazin Spor, nou fer konnesans lo en nouvo lekip volleyball ki aktyelman pe partisip dan lig dezyenm divizyon, i apele Espoir, e sa i anba gidans lantrener Solana Camille ek son manman Marie-Ange. Zisteman, sa lekip i konpri bann zwer ant 15 a 17 an e zot sorti International School. Nou koleg Gervais Dibignon i fer nou konn plis lo sa lekip volleyball apele Espoir. Marie-Ange Bouchereau, ki en ansyen zwer volleyball, i donn son bann lenstriksyon dan enn bann sesyon lantrennman ek son bann zenn zwer dan lekip volleyball Espoir. Espoir i en nouvo lekip volleyball ki annan selman 3 mwan depi ki zot in anrezistre avek Federasyon Volleyball. Zot pe an se moman zwe dan dezyenm divizyon. Lekip li menm i konpri bann zenn zwer aze ant 13 an a 17 an, e laplipar i bann manmay lekol enternasyonal. Miss Bouchereau i partaz ek nou en pe devlopman e progresyon sa bann zenn zwer. Anyway, aktyelman la, depi ler nou konmanse, i annan apepre 3 mwan. Ler nou ti'n konmanse, bann premye match ki nou ti al zwe, manmay ti pe ankor pe dir atraver dan kote. La, ou ava etonnen pour war zot pe anmenn byen boul lo serten, zot kapab atake, zot kapab servi byen, savedir i annan progresyon. Pour 3 mwan, savedir progre in arive. Bann manmay ki la, nou train trwa fwa par semenn, me selman i annan bann letan ki ler mon lib, mon ale mon pran enn de ki teknik ankor an aryer, mon sey aranze. Se pour sa rezon ki letan zot bouze, zot pe bouz ansanm. So mon trenn bann ki deryer, mon anmenn avek sa bann ki pe avans devan. Be pour mwan, ler mon get li, manmay pe aprann vit. Zot pe anmas vit. Savedir i montre ou pour dir, si manmay pe anmas vit la, mon plis ki sir ankor dan 2 an, 3 an, 4 an, nou pou annan en nouvo zenerasyon national team ki pou kontinyen anmenn sa meday lor pour Sesel. Sa i en siny ki pe montre ou pour dir, sa group zenn ki la, me pou annan ankor lezot zenn, me selman i en siny ki pe montre ou pour dir, we are on the right track. Zisteman, en pti pe lekspektasyon pour lefitir avek sa zenn lekip la. Anyway, zenn lekip, otan ki nou kapab, akoz i annan en kantite manmay la dan sa tim ki annan potansyel, ou war dan zot. So, dan 2 an, sa zot target, fodre zot pe antre dan national team. Sa i zot target. So, zot konnen zot. Zot pe travay dir, se pour sa rezon zot pa mank training. Apre nou ganny sa bon kooperasyon paran. Konmsi zot pou pe zwe, paran i attend, nou pou ganny en pti retar dan nou training, paran pa pou zanmen konplent, zot pou vini, zot pou get, zot pou attend training, zot pou gete. Sa i montre ou pour dir zot enterese dan sa ki nou pe fer, zot pe ankouraz nou, sapo pour zot. Ou'n mansyonn en pe la ki so far, manmay pa pe mank training, zot aler, ouswa petet ganny en pti retar. Ki mannyer ou pou dekrir en pe zot disiplin anver sa spor? Be sa i premye keksoz ki manmay i merit annan. Pour ou kapab ganny en bon zwer, fodre manmay i annan disiplin. Aler dan training i enn, attend training, pou annan, nou konnen sa bann manmay tou sa ki la zot pe lekol. So pou annan letan, kan pou annan tro bokou leson, pou annan legzanmen, sa nou konpran, nou konpran. Me selman, ler ou la dan training, ou vini, ou donn ou maximum, ou vin aler, ou ekoute, se sa ki pou fer ou progrese. Akoz primordyal se disiplin. Madanm Solana Camille, ki li osi en ansyen zwer volleyball, i dir ki linisyativ pour annan sa lekip, i se ki i santi ki i annan en mankman devlopman dan bann zenn fi dan sa spor. E i son swe pour li konmans en lekip volleyball a zero, kot manmay pou aprann labaz. Mon anvi konmans avek en zenn lekip, mon pa le bann dimoun matir, mon anvi nou konmans a zero avek bann manmay ki pa konn nanryen dan volleyball, ki napa en lanmour pour volleyball, pour nou montre zot pour dir, si ou enterese, ou annan sa lentere, ou committed, ou annan sa disiplin, ou pou kapab fer any sport ki ou met ou lespri ladan. E nou war manmay ase zenn, apepre ki zot bann laz ki ou pe konmans targete pour sa enn lekip la? Well, fransman, nou pa pe target okenn laz an prensip. Pour le moman, pli zenn i 13 an, me selman si nou annan 10 an, 12 an ki vini, nou pou pran. Nou annan en proze ki nou pe travay lo la, e mon byen kontan pour dir ki nou'n vreman ganny full sipor Prezidan Larepiblik ki osi i deryer nou, i osi anvi war volleyball ariv lo en lot nivo, pa zis volleyball, e lezot spor osi. Byento nou pou konmans pran group en pe pli zenn, az pli ba posib ki nou kapab. E anmezir, ofir amezir, sa i en tim ki nou'n anrezistre dan lig, dezyenm divizyon, ofiramezir ki nou war zot annan potansyel, nou bouz zot dan sa enn lekip. E an se moman, eski zot pe konmans partisip dan okenn lig ouswa zot pe compete pour okenn sanpyonna konmsi Alice? So, nou'n anrezistre pour dezyenm divizyon. Pour nou, sa sezon in zis en faz trial. Manrmay i annan zis 3 mwan ki zot pe antrennen ek kanmarad, nou ti konmans ganny bate lo 5. Apre nou war nou pe ganny 7 avek lezot lekip, nou war nou pe ariv 23, 24 avek bann lezot lekip ki montre progre. So, the aim, sezon ki vini la pour nou kapab ariv dan premye divizyon. E eski bann manrmay zot menm, i annan ki montre siny dekourazman, i annan ki montre, ki en pe lemosyon ou pe gannyen avek bann manrmay letan ou war zot la avek en boul volleyball? Pour le moman, mon byen kontan pour dir mon pa ankor ganny manrmay ki'n dekouraze, e mon byen kontan pour dir nou'n vreman sanse pour nou ganny en group paran, ki sa group zanfan ki la, paran i vreman siportif, war zot vin get match, zot la, zot vin attend training as well. So, pour le moman, nou napa personn ki'n dekouraze, tou dimoun i anbisye pour vini, me selman par kont, nou bezwen fer zot konpran sa i tou en staz, i annan ki pous plis ki larestan, zot bezwen konpran, me selman sans pour zot, pour zot lekor i la, zot tou zot ganny menm training, menm loportinite, me selman zot bezwen prouv zot lekor, i pa dan okenn lezot lekip. Lekip Espwar pe ganny lantrennman avek Madanm Bouchot ansanm avek asistan lantrener Jane Ouachou, ki zwe konman en setter. I dir ki i pe deza vwar bann potansyel dan lekip, espesyalman dan kote bann setter. With Miss Mayosh and Solana, and I included 'cause we have that experience. They are benefiting a lot. And we've just started. They've played, I think, four matches or five, and you can see the progress. They are young souls, so to benefit, they are benefiting too fast. And do you see any, basically, how do you see the team spirit or the individual performances and all that? Individual performances, we already see people who will go too far. There are several, and my role is a setter, like to set. I can already see some setters here too. But we have quite a few, like, who have the potential already. Dan lekip, i annan en pe bann zwer ki'n deza konn en pe labaz dan volleyball, me zot santi ki lantrennman avek Madanm Camille e Madanm Bouchot, asistan lantrener Ouachou, pe fer ki zot devlopman i dan en bon semen. Nou swet lekip Espwar bonn sans e sikse dan zot nouvo parkour. Wi, se la ki nou'n ariv a lafen nou progranm Magazin Sport ozordi. In en plezir pour avek ou. Reste zis pour mon fer ou konnen ki i annan seremoni kouronn meyer atlet ki pou fer sa Vandredi le 1er Mars. Alors, mersi pour ki'n swiv, ziska ki nou zwenn, a la prosenn fwa.